Ang tini yotto lukuro undus kano wijuma kaika ani baka belai nang manibagoi. Tini ti prasarok thancani bagoi dapani bagoi sacrifice khlainai thuirnai tini bubagrani bagoi hunoi mothawo thangbaika. Tabukhe election ni puru emle tiket ni bagoi se walai layu kok bang layu kini bograni bokrokno mihimiro ombo deung khana thanchini bagoi dofani bagoi omoba rang ne lup blasa tiket manai emle ngiran kenani jinai mani te angnuk mani ke bo dofani bagoi hani bagoi sakno ya pharnai koroi kini wagra hai kini wagra tam mantong kror beni yak nyerang bayi tong mini Kalkata ni nok bo phalai rakha masuk di nai bai prime minister rok India ni presiden rok se bongni sak bai thang rang se bai ya sarkar ni rang se bai tong piaba kin bubagra dafon hamjagoi dafon wanawi hano pamjagoi bini sak bai thang rang se bai tini ti prasarok no mathana nayo boje tini langma bose tini second Yesus Kristus hai abose tini prorok tabuk jora bucina renglai yakhu tiket ni bagoi walayu bolayu rang ni bagoi lupang layu otong muno mothak baidi kini bubakra produt ni bising tei tongdi bini tongmung no follow khlai di bini tongmung no rugi tongdi hambai yotono ani kok jaya tongkeba ano nakardi takuk tei bukuk song hambai tai bisa